Helo, bawb, Sgwishi11 a croeso i Minecraft. Edrychwch, nes i nôl lawr yna. Lucas o'n i'n chwarae fo Harry ddoe, Clew. A so ffeindio chi bach o stwffi. A so ffeindio chi bach o demons. A so dweud, ella fe ni'n mynd nôl yn y byd. So ges i'r demons a so ffeindio. A so clefydd newydd iddi fe, a pic newydd. Yr un beth nath o ffeindio, chydig bach o aer a chydig bach o hiarn sydd yn coginio fanna. Pedwar darn. A dyna ni, a wedyn o'n i mor hapus, nath o lla chydig bach, a wedyn hapus bod o di ffeindio stwff i nôl o ran. Reit. Dwi'n i'n gwybod be i wneud yn y fideo yma. Dwi'n gwybod beth ydych chi eisiau fi wneud. Dwi'n meddwl ei wneud yr leggings rwan. Ydw i efo leggings? No leggings dwi annan. Na. Ni. Dwi'n edrych yn dda rwan. Rhaid bach o diamonds mwyn dwi annan eto. A wedyn, dwi'n ffeindio 8 diamond o leia neu... beth yw'n? Ia, ond o leia dyna beth dwi eisiau. So, ia, mor hapus rhan. Dwi'n gwybod be na i wneud yn yr episod yma. Yn y fideo yma. Be da chi eisiau fi wneud? Fel, dwi'n meddwl ei jyst fynd sbio rownd, mae'n ogof arall o fel la. Siwr eisiau weld un. Oes ma na. Dwi'n siŵr nath Harry lawr yma. Torches? Na, thom reid torches i fi na. Fyna. Ie, mae'n rhywbeth o gofal. Please per ma nhw. Mae'r boots ma'n neud yn dda iddo fi. A eith hwn am rwan. Fe'n yma. Fama. Chydig bach mwy. A dwi'n meddwl dwi wedi cael digon o fanna. Dyna ni. Digon o torches. Dyna ni. Dwi'n meddwl bod chydig bach o torches Harry fan co. Naw. As o ddeud bod yma chydig bach o gola dydd yn dod o fan co. Dyn ni wedi bod yma fa. Dylse fi wedi dod nôl o'r Eimeinio. Dwi'n meddwl tro nesaf na Eimeinio'n gywir na i ddod efo illa Harry eto fydd yma dy llun. Mae'r fideo newydd dy llun o ni dau efo ni'n gilydd yn mynd i Eimeinio eto. So, fama llawn ni. Sy'n ni'n llawn os ydych chi fynd. Wel, i siwr bod hwnna, ond fama lle di lle newydd. Da chi'n gwybod lle da ni heb di bod yn rhywbeth o fama. Dwi'n gyferu dim. Reit, nes i'n meddwl sut dwi am dod o ma. Na. Chydig bach... Cyda fi digon o cerig oes sy'n sylwi. Reit, dyma ma syth i fyny efo ma am well. Syniad da. Dwi efo syniad da. Sgwishi yr person smart.
Reit. Hyn na i wneud. Na! Dwi wedi marw. Oedd hynna'n agos. Dwi'n meddwl sy'n yn bywyd go iawn sy'n ni wedi marw. Dydy o ddim. A hynna. A sut dwi'n dod lawr? Rei fanna. Dwi'n meddwl bys yna ddim byd yn dod mewn yn eisiau ar yr mod distaw, peaceful, just cyn i'r pethau dechrau. A fawr fideo. Reit. I gweld. Dwi'n meddwl yn y fideo nesaf. Di llun yn y fideo nesaf. A lawr i meinio, neu alla fydd o'r fideo ar ôl hynna. Well, anyway. Yma. Arn fi. Reit, dwi wedi cael ei wneud. A diolch chydig bach fwy fanna. Na. Reit, be fedra ni wneud efo'r hiar? Dra i defnyddio'r flint yma. I wneud flint and steel. Be fyna di? Fire charger. Lle mae'n sefo? Na fanna mae o, ia. Mynd dda. Dwi'n meddwl na i cadw chydig bach yn efo fanna. Dwi'n meddwl na i fynd i wneud yr Stafell Coginio. Fanna. Fanna efo. Ie, fanna. Fanna. Fel mae lle tar i ffeindio'r ogof. So dwi'n meddwl yn fama neu hynna. A i'n nadu pobl o fynd lawr i fama. So os da chi yn dod lawr i fama, y ffordd da chi yn na i fynd i nadu pobl o fama. Fydd y Stafell Coginio mynd lawr o ddim byd. Y mwy o bell ydra i wneud ydy hynna, dwi'n cymeryd. A wneud a fwy o hynna. Hwn fydd y Stafell Coginio. Fewn y fama. A efo'r cerrig dwi'n gael, dwi'n meddwl na i fynd a wneud popdy. Popdy. Be dwi'n wneud efo bywyd fi? Popdy. Maint o'n nhw? Dwi'n gyfri 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Saith hwnna. Dyna hwnna di'r Stafell Coginio. Hwnna di'r Stafell Coginio. Reit. Byddioch, dwi'n bach glo. Mae'n ti fawn eisiau hwnna? 2, 3, 4, 5. So 5 i fewn. 1, 2, 3, 4, 5. Un arall i fanna. Yn fydd y stafell efo'r... Dim stafell...
reit rhaw. A mae'n ti'r ochr 2. Fyna, ie. Gada 1, wedyn 2. Whoops. Rhyfedd y ffordd dwi wedi gallu ffitio digon. Y fama fe na dwbl o pethau. Un peth fydd y fama. Stafell yma edrych am yn llaid am ryw reswm. Ydy o'n llaid? Mae o'n llai. Cys hwnna i fanna. Fama, a mae'n dweud 4 di fama, a mae o'n 1, 2, 3, 4 fyna. Iawn, mae hwnna'n da. Yn digon da. Yni, cisg. Reit, da. Dol i fyny. Dwi'n mynd i torri coed i lawr. Dwi'n meddwl ai defnyddio'r hiar yn gyna fi wneud hynna. Hiar. Ysgol, dwi'n digon un o'n neud. Ynddo. Yn fanna. Anna, dyna ni. Reit. Pac dan eithon. Nis hwnna dan rhwm. Egleirio hyn. Let's go. Ni. Lawr. Dwi'n meddwl yn dig... Na, fe'n iawn yn chydig bach mwy yna. Fel hyn fydd y ffordd. Dyn ni fynd lawr fama, lawr y grisiau. Ein dod i fama, Stafell Coginio. Mae gennym ni... yn bwyd yma. Eith hwnna fanna. Oce, mae'n twyni yna'n 8 eto, ia. 3, 4. 8 cisg. Mae'n cymeryd un yr un peth, so... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Just digon. Fydd hynna, a hynna. Pam beth hwnna i fanna? Reit, gen ni un problem hefyd o fama. Pam dwi'n cael... Na, dim fanna. Wel, dwi'n meddwl fysa fanna'n eitha lle cwl i reid cisg a hyn fanna. Dwi'n meddwl dyn nhw'n gwneud cyn gymaint o hyn. Ond fanna'n da. Ydy beth ydy cael goffan o fanna? Dwi'n siŵr sy'n rhywbeth i o'na glo, ia. Reit, hwnna fanna. Mae hynna'n digon da. So, hiar yn fama. Wel, mae hiar ni fewn un o'r rei mawr. Hiar yn un o'r rei wyaf hawdd allan o hyn i ffeindio. Fewn i'r tiron.
Siwr yna fwy. Shit, yma ball dyna beth o. Ar yna. Ydy ar hwnna. Gloes yr un o dan efo. A fe yna ffordd well a ddod lawr efo yma. Sy'n yn brifo fi ar y funud. Ella, efo'r air gyda fi, syniad da cael. A ei trac tren i fynd lawr i fanna. Rwy'n dwi'n glo yn dod. Dwi'n meddwl e hyn. Eith yna dam rwan. A well bod yr un ail dechrau goginio. Yes. Dwi'n wneud. Dwi'n meddwl coginio'r air rwan. Ond na ddim digon hwyr yn os eto. Gai, dechrau fynd i coginio'r air. So, ar ôl coginio chydig bach o'r air, allan na'i rhaid i fath o trac tren. Bydd hynna'n ffordd lot haws o dod o'na. I fyny a lawr fan ma di fel. Reit. Di hwnna dan fara, ynddi? Beth da ni annan i wneud hynna? So, fe'n iawn 6 inga fi dwi bred. Na, si farw do. Colli fo, a da ni'n digon da i hynna. Hier, da ni annan i hwnna. Dwi'n meddwl yn un o hyn yn barod. O'n y geeks mewn o hwnna. Dy 6 yn digon da i, bob ta... Dwi'n gwybod. Dwi'n meddwl fedrwch chi cerdded lawr at te fama. So un troc yna. A neith hwnna i lawr at fama. Mae'n handi. Rwan, beth da ni anna ni'r eith hynna. Fi eisiau weld sut neith hyn rwan. Wow, da ni'n mynd yn digon gyflym. Dwi'n wir? Ia. Dwi gael gwneud un, dwi'n fel, ia. Reit. Wel, na i gadw yna am y fideo nesaf, na i reid ychydig. Hwna fanna. Da ni. Fe dian yn mynd i edrych da, mae chydig bach o'r redstone, nes i farw a gael... Alla bod na'n chydig yn y cysg, dwi'n gwybod. Ond erbyn hynna, fydd yr trac yna'n handi iddo fi defnyddio. Gobeithio bod chdi'n o leia gael te 2, dwi eisiau un yn y gwylod i ni. Digon o bwer iddyn ni fynd i fyny. Dyna ni, dwi'n meddwl wedyn. Dyna ni, na i gorffan y fideo yn fan fa. Diolch am gwylio, Sgwishi11. Ta!